Шупашкарти шкулсенче ачасем пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Ку вӗрентӳ программине кӗрет. Хӑйсен ӑсталӑхне 38-мӗш шкулта вӗренекенсем кулинари тупӑшӑвӗнче тӗрӗслерӗҫ. Аслисемпе пӗчӗккисем чи лайӑх кулинар ятшӑн тупӑшрӗҫ. Кулинари ӑмӑртӑвне икӗ команда хутшӑнчӗ. Малтанах вӗсем виҫӗ тӗслӗ кулач пӗҫерчӗҫ. Ҫул ҫинчи кулача пӗҫерме пӗрре те йывӑр мар иккен. Анчах та вӑрттӑнлӑхсем ҫук мар. Калӑпӑр, сахӑр лайӑхрах ҫыпӑҫтӑр тесен чустана малтан ҫупа сӗрмелле. Кун пек вӑл тутлӑрах пулать. Пурте юратакан винегрета та ятарлӑ технологисене шута илсе хатӗрлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, салат нумайрах упрантӑр тесен пӗҫернӗ ҫимӗҫсене пӗлсе хутӑштармалла. Тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ ҫӗрулмие сивӗнсе ӗлкӗрнӗ кӑшманпа пӗрлештерме юрамасть. Тимӗр савӑтра та ку салата тытма юрамасть. Хӗвелҫаврӑнӑш ҫӑвӗпе вара винегрета ҫиес умӗн тин хутӑштармалла. Гигиена правилисем тӑрӑх турилккере нимӗн те ҫакӑнса тӑмалла мар. Укроп тухса тӑни те санитари нормисене пӑсни шутланать. Кулинари ӑмӑртӑвне ӗҫлекен ҫынсене, тӑрӑшса ӗҫлекен ҫынсене халалласа хатӗрленӗ. Ҫак мероприятисене пирӗн шкулта ирттернишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пӗрле пӗҫеретпӗр проекта шкулти апатлану комбиначӗ пӗлтӗр пуҫарса янӑ. Унпа килӗшӳллӗн ачасем хӑйсем тӗллӗн пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Харӑсах 78 вӗренекен хутшӑнма пултарать. Паллах, уроксем вӑхӑтӗнче мар. Вӗсем вӗҫленсен ачасем шкул столовӑйӗнче пухӑнаҫҫӗ. Тутлӑ та техӗмлӗ апат вӑрттӑнлӑхӗсемпе технологсем паллаштараҫҫӗ. Вӗсемех вӗренекенсене повар профессийӗ пирки каласа параҫҫӗ.